Imbozisa primary isekulemo ibikuyo kunyaka ophelileyo. Amagumbi amahlanu achaphazeleka. Sikhalabile ke kakhulu singabahlali bale ndawo. Okakhulukazi ke singonozala babantwana bazawuhlupheka ngoku. Siyacela ke urhulumente uba asincedise ngako konke nako okoba lingapheli ikamva labantwana bethu. Abazali abafuni ukubasa kwezinye izikolo abantwana. Xa sinobathatha sibafudusele kwezinye izikolo sawuba sisichithile isikolo sethu ngoba kumthetho okhoyo okokuba ngabe izinga labantwana silikela ngaphansi kwizinga libekwe ezikolweni siyananzi kweso sikolo siyachithwa eso sikolo ngurhulumente. Sifikelwa inkanyamba nje sifikelwa singekho right singekho sesimene esihle. So kuwesike ngoku xa kwenzeke lento amathemba wethu aphelile. Isebe lezemfundo lithi ukulungiswa kwalomonakalo uzoqala kule nyanga. Uzothi kangoku sesithethile kwakunye nomasipala netyalike kwakunye neholo zoluntu sicela ukuzincedisa kwindawo ezithile apho sibona khona kukho ingxaki khona ukuze ekupheleni kosuku abantwana bethu bazokwazi besesikolweni bafunde yaye bafundiswe. Isebe lezemfundo lithi umonakalo sele uvavanyiwe kwizikolo ezingapha kwama-50 sele ufikelela ngapha ko-160 million. Ndingulwandile Mbulali, eMthatha. Ukanti sele iqalile inkqubo yokulungiswa kwesikolo samabanga phezulu isidlamafa secondary eNkomazi eMpumalanga nebesonakaliswe sisichotho ngoNovemba kulonyaka uphelileyo. Uyaqhuba umsebenzi wokulungiswa kwamagumbi okufunda kwisikolo samabanga phezulu isidlamafa secondary. Nangona kunjalo kusafuneka amanye amagumbi okufunda ithutyana le-12. The Mpumalanga provincial government has provided us with 40 million rand to provide 105 mobile classrooms, and the distribution or the delivery of that is already underway. Abazali kwesisikolo bachulumancile ukuzibophelela kwesebe lezemfundo ekulungiseni isisikolo. We are very much happy for what the department did, as last year the MEC has promised that they will deliver come 2022. The contract will be on site, the school will resume. As we can see that the mobile classes that were destroyed by the wind, by the storm, they've been removed, the contract is on site. Kusenjalo ibhodi yesikolo samabanga aphansi iMdladla iqokelela imali yokulungisa isisikolo. We have sat down and planned what we can do after this problem. Then we have met with the SGP and the SMT. Then we have come out the plan of which we can fix one class for that moment until the department come and say something to us. Isebe lezemfundo lithi liza kuthumela amagumbi ethutyana kuzo zonke izikolo ezichatshazelweyo ekupheleni kwale nyanga. Kanti isebe lezemfundo KwaZulu-Natal lithi lisajongene nomsebenzi ongasemva oqikelelwa kubafundi abangama-2,000 abangekafumani izithuba ezikolweni okwenzeka ngelixa eliphondo kulindeleke ukuba livule izikolo kwiveki ezayo. Insimbi yokuqala yonyaka wesikole ka-2022 efundazweni eyisoguni izokhala ngolwesithathu. KwaZulu-Natal amalungiselelo awazange abelula. Isifundazwe esinezikole ezingaphezulu kuka-6,200 okuyisibalo esikhulu kunazo zonke izifundazwe. Izikole ezingaphezulu kuka-180 zakhahlemezwa isimo sezulu esingesihle esenza umonakalo esifundazweni ngozebandlela. The process is underway. The department is procuring all those necessary mobile classrooms, and they will be also deployed to all these schools. Some of them have already received the mobile classrooms. Umshengu uthi banesibalo esiyela ku-2,000 sabafundi abangayitholanga ikhala ezikoleni. Iningi labo balebala ukufaka icelo kusanesikhathi inyunyana ayigculisekile. That 2,000 I don't think is the total of what is obtaining on the ground. It's one issue that we will be raising formally with the department, the MEC. Umnyango uthi usugcwalise ikhala zothisha esingu-2,400 sebeyivulekile. Waphinde waqasha ngokugcwele othisha abangu-643 ababengamatorho. Ukwenze lokhu yize imali abayithola kumgcini mafa iya ngokuncipha. Ubungani Gema, Iindaba ze SABC eThekwini.